tere õhtust, esmaspäev 4. September, eetris Tallinna uudised. Teetöödes tingitud liiklusummikutesse tõid kooli alguses mõningast leevendust korravalvurid. Paraku peetakse liiklus eeskirjadest kinni vaid politseid märgates. Kui seal ära astud, siis absoluutselt jällegi tava olukord taastub. Näituse Lähme nulli eesmärk on tuua vaatajateni prügi olemus, probleemi suurus ning pakkuda lahendusi. Kooli algus tõi Tallinna probleemsematesse liiklussõlmedesse korravalvurid. Paraku homsest liikluse reguleerijaid väljas pole ning tõenäoliselt taastub endine olukord, kus sõidetakse ühissõidukite rajal, teostatakse ohtlikke möödasõite ning vajadusel sõidetakse isegi kõnniteelgi. Loodame siiski, et see nii ei lähe. Täna hommikuse tipptunni ajal tagasid liikluskorda reguleerijad reidi teel. Kui tavapäraselt suur osa juhte kasutab seal meelevaldselt ühissõidukirada, siis tänu liikluse korravalvuritele sai täna ühistransport takistustata liikuda. Paraku juba pool tundi hiljem oli tavapärane olukord taastunud. Ta aitab sellel hetkel, kui on seal füüsiliselt keegi koha peal ja suunab neid autosid. Ütleme, et kui reedesel päeval 1. septembril olin ise seal kohale, siis näitad näpuga liiklusmärgi peale, et on ühissõiduki rada, 100 meetri pärast siis autohid noogutavad ja juba hakkavad reastuma kõik. Siis nagu kõik toimib, aga kui sellel ära astud, siis absoluutselt jällegi. Tava olukord taastub jällegi ja ummikud tekivad. Kui politsei korravalvurit juba eemalt nähes juhid oma käitumist korrigeerivad, siis paraku tavareguleerija korraldusi tihti peale eiratakse. Reidi tee pole ainuke piirkond, kus liikluseeskirjadest kinni ei peeta. Probleemseid kohti on pealinnas teisigi. Ma arvan, et neid tipptundidel, hommikusel juhtsel tipptunnil neid kohti on tegelikult oma jagu. Et on see Kreutzwaldi tänav, siis on ju Tartu maantelt pööramine sinna. Tujada tuntud meediast läbi käinud lastekodu tänav on ju oma probleemide, kus siis üksteisest mööda proovitakse sõita ja kõnni teel liigutakse. Tean, et seal linnavaates siis liikluskorralduse muudatused tulevad. Südalinna koolide juures aitas lastele turvalist kooliteed tagada mupopatrull. Olete siin märganud ka mingeid rikkumisi täna või reedel, kui te olite? Täna ei ole, aga reedel oli küll. Et päris mitmed inimesed jooksid punase tulega üle tee ja ka lapsed. Kuniks teetööd liiklust häirivad, paneb politsei linnastele südamele siiski liikluskorrast kinni pidada. Teetööd on palju. Seisakud tuleb kindlasti ette. Oli neid ka täna, kui ise läbi katsetasin sõitmist. Palun varuge seda aega ja olge rahulikud liikluses. No, käituge õiguskuulekalt hästi. Tänases teostab Telia 3G võrgu sulgemisi Tallinnas. Pealinnast saab ühtlasi neljas piirkond, kus ettevõtte oma 3G võrgu sulgeb. Lähiaastate jooksul plaanivad ka Elisa ja Tele2 sama teed minna. Kuna 3G on jäänud jalgu uuematele tehnoloogiatele nagu 4 ja 5G, otsustas Telia võrgu sulgeda. Varasemalt on 3G välja lülitatud Läänemaal, Rapla ja Pärnumaal ning Harjumaal. Selle nädala jooksul sulgeb Telia 3G võrguga Tallinnas. Tema sageduse kasutus ei ole efektiivne, seetõttu, et paneme ta kinni ja kasutame need sagedused ära uuemate tehnoloogiate juures, kus me saame temast palju rohkem kasu. Selliseid telefone, mis 3G võrgu sulgemise järel kasutuks muutuvad, sisuliselt pole. Telefonid, mis suudavad töötada nii 2G kui 3G võrgus, jätkavad peale 3G võrgu sulgemist tööd Telia 2G võrgus ning nendega saab jätkuvalt saata nii SMS-e helistada kui ka kõnesid vastu võtta. Kui te olete ikkagi harjunud kasutama ka andmesidet, siis oleks hea ikkagi see telefon välja vahetada uuema vastu, et praegu on meil väga head kampaaniad, väga head pakkumused, et saaks osta uuema telefoni ja andmesides nagu palju efektiivsemalt toimetada. Ka Elisa ja Tele2 plaanivad oma 3G võrgud sulgeda, kuid seda alles paari aasta pärast. Kindlasti mõistlik tegu, et üle maailma tegelikult seda tehakse juba päris palju. See kindlasti on efektiivsust, et investeeringud kindlasti on efektiivsemad ja võimaldab ka mõistliku hindu pakkuda. 3G võrgud lähevad kinni üle maailma ja nii ka Eestis. Septembrikuu on ka Tallinna linnaosade sünnipäevakuu, sest just septembris 30 aastat tagasi 1993. aastal hakkasid seniste linna rajoonide asemel ametlikult kehtima 8 linnaosa, just nii nagu neid praegu ka tunneme. Kesklinna sünnipäeva pidustused said alguse täna ning tasuta sündmusi kogu perele jagub tervesse septembrikuusse. Sellest pisut segasest 30 aasta tagusest ajast, mil loodi Kesklinna linnaosa, räägib ka pisinäitus, mis avati Kesklinna valitsuse hoones linnaosa sünnipäeva puhul.
Fotodelt vaatab vastu Tallinna linnaruum aastal 1993, mille ehitamata oli veel Stockmanni kaubamaja ning Viru tänavalguses tegutses putkamajandus. Ma arvan, et kõige suurem muutus on see, et meil südalinnas ei ole enam selliseid varemeid, meil nii palju sellist tööstust, sest vanasti ju tegelikult oli täiesti normaalne, et kusagil keset südalinna oli mingisugune vabrik või oli mingisugune auk, kus loksus vesi, sest sinna ei olnud jõutud veel midagi ehitada. 30. sünnipäeva tähistab kesklinna ka arvukate sündmustega terve septembri kuu jooksul. Näiteks on just septembris tagatud tasuta sissepääs Raua tänava sauna kõigele neile, kes on sündinud 93. aastal. Kesklinna parkidesse ja haljasaladele on sünnipäeva puhul paigaldatud 30 kiike ning täiesti uus asi on aga kesklinna audiotuur. Kesklinna sünnipäeva puhul on välja antud ka audiokiid, mille saab siis laadida oma telefoni ja siin on siis ära tähistatud nii mitmedki kohad Tallinna kesklinnas. Näiteks saab kuulata ka infot siis selle sama Nunne 18 asuva maja kohta. Tallinna kesklinna valitsuse peamaja. Nunne 18 maja ehk Winkleri maja ehitati aastal 1907 toonase näituse väljaku serva. Kuidas näeb aga kesklinna tuleviku praegune linnaosavanem? Mina ise arvan, et ta on praktiliselt selline jalakäijate ala, kus pigem inimesed kasutavad erinevaid iseliikureid, miks mitte hõljudes juba. Ehk siis läheb kindlasti see aeg, areneb väga kiiresti, aga kindlasti, et ta oleks rohelisem. Kogu info kesklinna sünnipäeva ürituste kohta on üleval kodulehel tallinn.ee/kesklinn30. Tondiraba Kadrioru vahelise kergliiklustee teise etappi ehitustööd on valmis. Kergliiklustee tagab hea ühenduse Lasnamäe tagaosa ja Valge tänava vahel. Teise etappi ehitustööde käigus rajati 1,1 kilomeetri pikkune kergliiklustee lõik Smuuli teest kuni Valge tänavani. Uus rajatud teelõik kulgeb valdavalt Liikuri tänavaga paralleelselt Lasnamäe rohekoridori servas ning peale Võidujooksu tänava ületamise suundub tee Valge tänavale. Linnade vaheline bussiga sõitmine on Eestis kõige säästlikum liikumisviis. Üks tänapäevane reisibuss viib sihtkohta 40 auto jagu inimesi. Reisijatele pakutakse aga ka CO2 vabasid liikumisviise. Tänapäevased kaugliinibussid on säästlike mootoritega. Tänu suurema sõitjate hulga mahutavusele paisatakse õhku ka vähem CO2. Kui me võtame võrdluseks väga säästliku sõiduauto, mis kuskil 6 liitrit sajale kütust tarbib, siis selle puhul on see suurusjärk 120-130 grammi sõitekilometri kohta. Tallinn on Euroopa roheline pealinn, aga rohelisem bussisõit linnade vahel algab siit Tallinna bussijaamast. Süsiniku vabale reisile pileti ostmine on reisija vaba valik. Algul oli neid, kes olid nõus sõidu ees 37 senti enam maksma vähe, ent teadlikkus kasvab. Näiteks sõit Tallinnast Kuressaarde bussiga tekitab oluliselt vähem CO2 kui lennata lennukiga. Lennureisimine on väga suure jalajäljega ja eriti sellised lühimaa lennud. Aga ma usun, et see muutub aina olulisemaks ja inimesed hakkavad päriselt seda valikut tegema ka CO2 jalajälje järgi. Pileti ostmisel veebist on näha, kuhu rohelise jalajälje raha kulutatakse. Praegult näiteks on meil üks projekt, kuhu siis raha suunatakse, üks biogaasi tootmise projekt. Ingmar Roos tõdeb, et CO2 vaba sõidu valinute vanus on täna seinast seina. Noorem keskealine põlvkond on keskkonnamõjude osas teadlikum. Aile ja Roomet sõitsid Tallinnast Kuressaarde. Rohelise jalajälje jätmisest on nemadki kuulnud. Enam vähem, miks ikka on Tallinna peal tähele pannud? Ikka võiks. Ma olen kuulnud, et rohegaasiga sõitvad bussid on täitsa keskkonnasäästlikud. Ühistransport on mugav ja kiire. Kokkuvõttes säästame keskkonda ja aitame kaasa kliimaneutraalsusele. Ülemiste linnakul valmis uus teenus Green City. Sellest saab iga ettevõtte teada oma jalajälje ehk kuidas ta ressursse kasutab. Välja tuuakse teiste seas nii elektritarbimine kui ka prügi sorteerimine. Ülemiste linnakul on nüüdsest uus vahend, millega mõõta firmade rohelisust. Green City on teenus, mida linnak pakub firmadele.
seal me kuvame nii elektri, kütte, veetarbimist ja jäätmeid liigiti, aga me soovime näidata neile ka nendest ressursside tarbimistest tekivad jalajälge. Me tahame näidata tulevikus just seda informatsiooni reaalajas, et, info näe, et inimene näeks seda infot ja et kui me teeme muutusi, siis nad näevad, et nendel muutustel on ka mingisugune mõju. Aga see on alati ruumi ja täiendavaks efektiivsuseks. Et seda nii energiakasutuses, aga ka liikuvuses, kus ma näen Eestil on suur tee veel minna. Ülemiste City on algusest saati rõhunud rohelisema ja tänapäevasema linnaruumi kujundamisele. Samas saab alati teha midagi paremaks. Kas või liikumise ja autode vähem kasutamise osas. Meie hooned on kõik LED-sertifitseeritud ja meie hooned kasutavad ka Eesti startupi R800 tehnoloogiat, mis võimaldab siis hoone automaatikat optimeerida viisil, et nad kasutavad võimalikult vähe energiat. Aga inimeste käitumisharjumused ja nende muutmine võtab aega ja meie rattateede pilootprojekt näitas, et kui pakkuda turvalist teekonda inimestele, siis nad on valmis oma liikumisviisi muutma. Et koostöös Tallinna linnaga siis kindlasti toimetame selles suunas, et ühistransport oleks parem ja et ka turvalised rattateed tuleksid Ülemistesse. Ja loomulikult, et Rail Baltica liini alla saaksid tunnelid, et inimesed saaksid paremini ligi. Ettevõtetel lasub üha suurem vastutus olla äritegevuses ja ressursside tarbimises keskkonnateadlik. Rohevaldkonna aruandlus muutub samuti üha keerulisemaks. Green City aitab mõlemaga paremini hakkama saada. Näitusel Lähme nulli eesmärk on läbi visuaalselt kõnekate metafooride luua vaatajateni prügi olemus, probleemi suurus ning pakkuda ka lahendusi. Külastaja saab eksponaate vaadata, katsuda ning aru saama ringmajandusest ja materjalide ümbertöötlemise võimalustest. Salme kultuurikeskuses avatud näitus Läheme nulli on interaktiivne ehk püüab probleemi meieni tuua nii, et me sellest ka aru saaksime. 30 000 konist tehtud küürvaal on vaid üks näide, kuidas asi vaatajale selgeks teha. Näiteks ühe T-särgi tootmiseks vajamine veehulk on toodud välja nii arvudes kui ka tünnides. Puuvilla kasvatamine või puuvill on hästi selline janune taim, et tõesti see on väga suure veekuluga ja ma arvan, et kui seda nüüd inimene siin näeb ja näebki neid suuri tünne seda kogust, et siis ta paneb nagu mõtlema ja ma arvan, me ei pea nagu võtma nii, et noh, nüüd üldse ei saa riideid enam osta, aga see sõnum on nagu see, et kanna seda, mis sul on, nii kaua kui nii vähegi saab paranda, ostad uuskasutuskeskusest vahetamad ja sõpradega, kui igav hakkab. Kõik eksponaadid on tehtud prügist. Iga eseme juures on ka kirjas, mida meist igaüks saab ette võtta, et prügi vähendada. Kuidas aga selle näituseni üldse jõuti? Meil on väga suur jäätmete probleem, just kõige rohkem rolli mängib selles pakendi jääde inimeste tarbimise mõttes, et noh, eks ta sealt hakkas kõik rulluma, et kuidagi rohkem seda inimesteni tuua seda probleemi. Näitust toetab Tallinn kui Euroopa roheline pealinn. See on ka üks osa Tallinna Läänemere kampaaniast Save Our Sea. Me saame kindlasti palju inimesi siia majja käima, kes võibolla ei ole siia sattunud, kellele sellised teemad huvi pakuvad ja täna ju toimetab siin linnateater ja linnateatris käib ka väga palju publikut, nii et see näitus on ka ilmselt ka selle mõttega siia toodud just nimelt, et õhtune publik saab siis ka osa sellest näitusest. Näitus jääb Salme kultuurikeskusesse kuni novembri lõpuni. Keskkonnaagentuuri ilmaprognoosi järgi tuleb alanud september pisut kuivem ja soojem. Millist ilmaga lubatakse Tallinnasse, kohe saame selgust. Enne keskööd on vähese pilvisusega, pärast keskööd pilves selgimistega sajuta ilm. Õhutemperatuur öösel kuni 14 graadi. Teisipäeval pilves selgimistega ilm võib sadada veidi vihma, õhusooja kuni 21 graadi. Kolmapäeva öö hakul pilves selgimistega ilm ja võib veidi vihma sadada. Pärast keskööd pilvisus hõreneb ja ilm on sajuta. Õhutemperatuur öösel kuni 11 graadi, päeval vähese ja vahelduva pilvisusega sajuta ilm, sooja ootame kolmapäevaks kuni 18 graadi.
Öösel vastu neljapäeva selge või vähese pilvisusega sajuta ilm. Soojakraade öösel kuni 9. Päeval selge või vähese pilvisusega sajuta ilm. Õhusooja neljapäevaks kuni 17 kraadi. Head sõbrad, see oli esmaspäev, 4. September Tallinna uudistes. Kõiki meie lugusid saab ka järel vaadata veebis pealinn.ee. Meiega kohtute taas homme õhtul kell 18.15. Head õhtut!